Diyos marhay na banggi po, sinugabos sa mga tugang, pagirongdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kad banal na misa. Paki-offer ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi kang Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Maherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahan sa imong kaakian asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, inanin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ng gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog. Nabutusan na ang sindang mga amyunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan. Nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man, nalambang saro sa to, magpuunang gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Please all rise for the Regina Coeli. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. For he whom he did merit to bear, Alleluia. Has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord is truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may enjoy the happiness of eternal life, through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Sa liwat, Diyos marhay na banggi po sinugabos mga tugang. Ngunyan, iyo po ang ikaanom na Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Isabay po niya sa tuyang Santa Misa, ang minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Urbina. Thanksgiving for Mother's Day offered by Liamoso family. And Thanksgiving offered by Alpapara and Manata family. Special intention for successful completion of promotion examinations offered by BUCM, Class of 2027, 2026, 2028, and 2029. For the eternal repose of the following souls, forfeit offered by Daughters of St. Jude. For the souls of Quirino Sr. and Carlos, offered by Castello family. For the soul of Wilfrido, offered by Arnold de los Santos. For the souls of Nanita and Rosario, offered by Marge. For Francisca, by Satparang family. For Vilma, by Macandog family. For Rosario, by Grace de los Santos. For Linda, by Alpapara family. For the souls of Salus and Pedro Sr., Celestina, Angelina, and Elvisa, offered by Bitangcourt family. For the souls of Heidi and Wilma, offered by Agudo family. For Belleza, by Paulate family.
For Pereza by Ferdy Punzalan. For the souls of Alex and Gina by Carl Matthew Mayor and Kent Cantal. For all departed mothers, offered by RJG Manzanares and family. For the soul of Leticia, offered by Santillan family. And for the souls of Emiana and Mercy, offered by Dana Castillo. Banawaan ng Diyos, matindupon gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Mag-arawit ka, Madya, pahalalan ka, na ulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Na ulang biyayang pangako niya, nagsirang. Good evening. Good evening to Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kada Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imo, Espiritu. Nasa ikaanom na Domingo na po kita kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Naturalmente, dahil ta sa sunod na Domingo, isa-celebrar niya to ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan sa tong kagurangnan. Sa iyang asensyon, ang madadangog niya to sa satuyang mga babasahon, partikularmente sa satuyang ebanghelyo, mga tataramon nin pataratara sa pag-asigurar sa iyang mga disipulos kasabay na ang tugon nin pagkamuot. Sa paghinguwang mabuhay kita sa siring na pagkamuot, tinatawan niya kita nin promesa, napapadarahan niya kita nin katabang na iyoan sa iyang Espiritu, ang Espiritu Santo. Kunyan manaaldaw, dakulang pagpasalamat niya to sa mahal na Diyos, sa mga regalo nin ina na itinao sa tuya. As today we celebrate the Mother's Day. So, umawon, asin pasalamatan niya to ang sa tuyang kagurangnan, sa tuyang mga ina, asin sa presensya ninda sa satuya pong buhay. Ngunyan man ang sa tuyang parokya as a Filipino-Chinese parish, we also celebrate the feast of Our Lady of China. Si ina, iyo ang modelo kan pagkamuot nin sarong ina. Kaya magdulo kita sa iya manatabang as in intersesyon sa pagdulot po niya to kay ning Santa Misa. Ngunyan midbidun tana, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa muot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, dako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurana, mahera ka. Kagurangan
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahay ang buo. Inoong maumika, rinurukyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Uli kang dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit mo, Diyos sa mga kakamhan. Kagurang na King Bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, at ika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan ka, kinabang kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan ka, kinabang ako ang samong hakimaheran. Ika na nagtutukaw sa to ka nama, kaheraki kami. Kaikasanan, banal, ikasanaan, kaguranan, ikasanaan, urog, kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, kal Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Manibi kita, O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot nagkatigayonan kaining mga aldaw, nin kaugmahan na sa mong ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganing, ang samong binabalikan sa pagrumdom sa gibo, danay nyamong rimpuson. Uli kay Yesu Kristo, kagurangnan nyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturgiya kan tataramon. Kan mga enot na aldaw kan simbahan, nagpaon ipahayag ang marhay na bareta, lampas pa sa Jerusalem, sa paagi kan mga pagtukdo kan mga apostol, asin kan sendang mga pag-iriba. Si Felipe, nagtukdo sa Samaria, manungod ki Kristo. Dakula nagtubod as sinaugma, kan mabaretaan kan mga apostol sa Jerusalem, sinubol sinda ni si Pedro, sinubol ninda si Pedro asin Juan, nganing ipamibi ang mga bagong paratubod, tanganing akoon maninda ang Espiritu Santo. Ipinapahiling man ang pagkasararo kan simbahan, asin ang importanteng papel kan Espiritu Santo sa pagpakusog kan mga paratubod. Himatayon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Felipe nagduman sa sarong syudad nin Samaria, dangan ipinaghulit ang Kristo sa mga tawo duman. Tinandaanin marhay kan mga tawo ang pinagtataram niya, kan madangog ninda siya sa kamahiling ang mga ngangalasan na ginibo niya. Ang mga maraot na espiritu nagkukurahaw na nagluwas sa mga tawo. Dakulman ng mga paralitiko saka mga lupog ang naumayan. Kaya nagkaigwanin dakulang kaugmahan sa Samaria. Kan madangog kan mga apostol sa Jerusalem, naan mga taga Samaria, nag-ako na kan tataramo ni Diyos, pinadumanin da si Pedro saka si Juan. Pag-abot ninda duman, ipinamibi ninda ang mga paratubod, tanganing ako uninda ang Espiritu Santo, hulita ang Espiritu Santo, dai pa naghilig sa kiisay man sa inda.
Nagkaburunyagan pa sana sinda sa ngaran kan kagurang na Jesus. Dinutaan sinda ni Pedro asin ni Juan kan sa indang mga kamot. Dangan nag-ako sinda kan Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Mag-awit kamo sa kamurawayan nin sa iya ngaran, tawan siya nin mamurawayo na pag-umaw, sabihan nindo ang Diyos, makangangalas an sa imong ginibuhan. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. An bilog na daga, nagsasamba sa imo, nag-aawit sa imo nin mga pag-umaw, nag-aawit nin mga pag-umaw sa imong ngaran. Madya asin hilinga ang ginibo ni Diyos, an makangangalas niyang mga gibo sa tahaw nin katawohan. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ginibo niyang mamarang daga ang dagat, naglalakaw na inibong ang salog kan sakong mga ginikanan. Nag-ugma kita duman, huli kan ginibo niya, nagahade siya, huli kan sa iyang kusog, sagkod lamang. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Madya asin pagdangog, kamugabos na may pagkatakot sa Diyos, asin sasabihan ko kamo kan ginibo niya sako. Pag umawon ang Diyos, huli tadain niya isinikwal ang sakong pagngayo-ngayo, o hinali ang danay niyang pagkamuot sako. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Sa ikadawang pagbasa, inaagyat ni Pedro ang mga Kristiyanong may mapuring inaagihan, asin mga daing pagkasinarabutan, hula sa indang pagtubod. Ipinapaghirumdum niya na magimanlugod kitang makusog na pagtubod sa pagtubod kay Kristo. Si Kristo nagtios at sinagadan para sa kasalan kan gabos. Sa paagi kan sa iyang pagsakripisyo, dinara niya ang katawohan, pasiring sa Diyos. Ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro, mga namumutan, galangan nindo sa indong puso si Kristo bilang kagurangnan, maging andam kamo sa gabos na oras sa pagsimbag sa kiisay man na maghagad sa indo nin paliwanag, dapit kan paglaom na yaon sa indo. Alagad magi kamong mahuyo sa kamagalang sa pagsimbag nindo. Papagdanayo nindong malinig ang sa indong konsensya, tanganing mapasupog ang nagpapakaraot kan marhay nindong gawe bilang mga parasunod ni Kristo. Mas maray pang magtios, huli sa pagibunin marhay, kung iyan ang kabutan ni Diyos, kaysa magtios, huli sa pagibunin maraot. Hulita si Kristo nagadan dahil sa mga kasalan, sarong beses sa nananggad. Matano siyang tao, alagad nagadan siya para sa mga makasalan, tanganing madara niya kita sa Diyos. Ginadan siya sa hawak, alagad binuhay siya sa Espiritu. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapa sa ido, Asin sa imong pagrukyaw kan Espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kung namumutan nindo ako, kukuyugon nindo ang sakong mga tugon. Mamimibi ako sa Ama,
na itao niya sa indo ang saro pang parasurog na magiging kaiba nindo sa paman. Siya ang espiritu nin katotoohan na daimaako kan kinaban. Alagad, bitbit nindo siya, ulitan nagdadanay siya asin nag-eerok sa indo. Dai ko kamo papabayaan paghali ko. Babalikan ko kamo. Dikit na sanang panahon, dai na ako mahihiling kan kinaban, alagad mahihiling nindo ako, ulita buhay ako, mabubuhay man kamo. Pag abot kanal daw na iyan, maaaraman nindo na ako nasa sakong ama, kamo nasa sako, asin ako nasa sa indo. An mag-ako kan sakong mga tugon, asin magkuyog ka iyan, namumuot sako. An namumuot sako, mamumutan kan sakong ama, mamumutan ko man siya, asin mapamidbid ako sa iya. An mag-ako kan sa kong mga tugon, asin magkuyog kaiyan, namumuot sa ko. An namumuot sa ko, mamumutan kan sa kong ama, mamumutan ko man siya, asin mapamidbid ako sa iya. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening. Happy Mother's Day po sa mga mothers na yaon. Digdi pakigreet daw kan sa tuyang mga mothers. Happy Mother's Day. Itaas lugod ang kamot kan mga mothers. Ta gariday ko nahiling na gari ang iba digdi bako pa mother. Yeah. So congratulations po and Happy Mother's Day sa Indo. Maswerte ang mga mother tanadangog ko. Ang Father's Day sarong aldaw lang. But the rest of the year is Mother's Day. Taang nasusunod daan mga ina. So parakpakan ta po ining isa tuyang mga ina niya ang digdi. Sabi ko po kasubago pagpuon kan misa, ngunyan an ikaanom na Domingo kan Pasko nin pagkabuhay liwat. Next Sunday, we will celebrate the solemnity of the Ascension. That means, ito an aldaw kan pagbalik asin pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurang na. No wonder, an sa tuya pong ibanghelyo ngunyan, parte ini kan sa iyang mga panuguntugon, pamamaaram, asin asigurasyon sa iyang mga disipulos. Totoo, mabalik siya sa Ama, pero may iminalat siyang mga huling habilin. One of those, itong commandment of love. The demand and command to love. Or demand of love. Kaya enot sinabi niya, kung namumuot ka mo sa ko, uutubonin do ang sa kuya mga tugon. Second part, sa paghinguwad niya to, na utubon, ining tugon in pagkamuot, may asigurasyon asin promesa siya sa sato. Ano po ito? Ipapadara niya ang sarong kasurog. Ipapadara niya ang tabang kan banal na espiritu. Digdi kita sa enot. Enot, ang pagkamuot pala na ini, na hinahagad sa tuya kan sa tuyang kakurangan dapat mahiling sa tuya pong pagkabuhay. Ang pagkamuot ki Kristo, bako sa nang pagsabi na, Lord, I love you. Not only that, kundi pagpili kung ano ang tama, ano ang dapat sa urual daw niya itong pagkabuhay. Bakong tipong itong nagsasabi kita na, I love you todo-todo without purupundo, pero dai ka man nagsusunod, dai ka man nasusugo. Kasubagong aga pa ako nakakahiling ni dakulo na post sa Facebook about the Mother's Day. Igwa duman ang mga nakapost na, I love you, Mommy. Thank you very much. I care for you. Sinimbag man kang ina suppost. Pauro I love you ka ngaya digdi sa Facebook, day ka man nasusugo sa harong. Minsan kaya ang love ta, day man nahihiling sa satuyang pagkabuhay. So dapat na
Ining pagkamuot na ini, nahihiling mismo sa satuyang buhay, sa harungman, sa satuyang lugar na pinagtatrabahuhan, sa mga simpleng pagkakataon, dapat na imamanifestar taan sa tuyang pagkamuot, sa satuyang kagurangan. And we show love when we are kind. We show love when we are patient. We show love when we are honest. Doon nakikita ang love sa maliliit na bagay. Kang elementary kami, ay ako palan, di ko na itaram suyir. Naramdaman ko, pag may flag ceremony, part of that is the recitation of the Panatang Makabayan. Do you still do that now, Dayna? Igwa pa po. Yan. And kang time it is a recorded tape that is being played and we as pupils have to just follow. Susundon mi itong Panatang Makabayan na tigpi-play kang tape. Tanganing ma-memorize mi. So tigpapasunod kami duman. It happens one morning during the flag ceremony, kan tig-play po sa tape, naraot so tape, duman sa part na kung saan tigsasabi mi na iniibig ko ang Pilipinas sa isip, sa salita, at sa gawa. Kang naraot so tape, ang nangyari po, nakaabot sa naduman sa iniibig ko ang Pilipinas sa isip, sa salita, sa salita, sa salita, dahil nakaabot duman sa gawa. Minsan arog kayanan sa tuyang pagkamuot mga tugang. Minsan, abot lang sa isip, abot lang sa nguso, sa salita, pero wala sa gawa. Si Jose Marichan Keito may pinauso pong kanta. Hindi ko aram ang eksaktong title kay ini. But part or one of the verses kang song, iyo po ini. I think some of you is familiar with this. Ito bagang kanta niya na, if you love me, just don't tell me. Please be careful with my heart. Yeah, see? If we really love the Lord, we can only be careful with His heart if we follow His commands. Kung sa tuya pong gigibuhon, uutubon, an sa iyang tupon. In other words, ang love po would entail two things. Action and commitment. Sabi ka iyan, love is easily understood when shown in action. Dawa day ka magtaram, pero sa gibo mo, nasasabi mo na namumutan mo ang sarong tao. May nabasa ko kay itong sarong advertisement ng Johnson & Johnson. Sabi duman, touch communicates more love in 5 seconds than 5 minutes of words. Tama ano? Just touch a person, you can communicate your love. Kaysa magpara ulit-ulit kang, I love you, I care for you. Pero iyo nga ni yan, day manahihiling sa imong gibo. It is not only in the realm of the mind. It is not only in the realm of the heart. Actually, love is a decision and act of the will. So dapat pala, kung kita namumuot, dapat nahihiling ini sa satuyang gibo. Ikadua, dapat, kung namumuot ka, dapat committed ka sa imong namumutan. Because love survives because of commitment. Sabi kayan, now, at present, you may not be so much in love, but ask yourself, are you still committed sa imong namumutan? Tabaka kaya, so love, initially you love that person. Initially you love God. But are you still committed to that love? Tabaka, kaito inlabon ka. Ngunyan, nahiling mo sa imong pinakasalan, bako ng sexy.
Dati, Coca-Cola body, 8 ounce. Ngunyan, Coca-Cola body man giraray, in can. Oh, duro diretso na. Dati may paharo highlight pa so agomo. Oh, ngunyan may HIV na. Hair is vanishing. Oh, shaggy na ang buhok, shaggy gilid na sana. Di ba? But are you still committed? Yaong pa daw ang sa imong pagkamuot. Because without commitment, love does not have much chance to grow, much less to survive. Without commitment, it's very easy to grow tired. Kung di ka na committed sa imong namumutan, madali nang mapagal. Kaya ito, kan nag-iilusyon pa sana, hatid sundo. Ngunya na ago mo na, ano nang tigsasabi? Pag-commute na sana agom, mahalo na ang krudo. It's very easy to grow tired. It's very easy to give up. Dikit sa ng misunderstanding, gusto mo nang makipagbulagan. Mag-ingat ka mo. Kung mabulagan ka mo, mapartisyon ka mo ka mga properties, may nadangog ako kaya na istorya nin mag-ago, tulusuaki, na dibisilan sindang hation sa tulo. Pero sabi ka na agom na babae, kung gusto mo na talaga ngayang makipagbulagan, sa imo na ngayaya na duwang aki. Pero ini si Junior, dahil mo ini ipagsabay, takipadi mo ini, bako mo ini. Na-discover niya lugod, na bako niya. Igwang 5 sasakyan sindang nabakal, paano nila pagbabangaon? So lalaki naman ang nagtaram, sabi kan lalaki, okay lang sa ko. Sige na, sa imo na iyan gabos, ang 5 iyan na sasakyan na nabakal ta. Basta, so driver, sako. See? That will happen if we are no longer committed. Di ba? So, importante palan, pag-abot kay Kristo asin sa mahal na Diyos, kita, kung namumuot kita sa iya, we will act on this love and we will stay committed on this love. That is how we remain in this love. Diyan kita magdadanay sa iyang pagkamot. Asin sa paghingowata, nagibuhon asin utubon ang siring na tugon nin pagkamuot, igwaman po siyang asigurasyon nin tabang. We are not alone. Because sabi niya, ipapadara ko ang sakuyang espiritu. Tanganing iyo ang magtabang asin magiya sa saindo, sa siring na pagkamuot. Ibig sabihin, we are not alone. Jesus knows it is not easy to love this way. That's why He gives us the Holy Spirit to be our guide and our help. Kaya sabihon ta ang siring na sigurasyon sa kataid ta, hindi ka nag-iisa. May kasama ka. Sige daw po, sabihon ta sa kataid ta, hindi ka nag-iisa. May kasama ka. Ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang padagos na mapagirumdum sa to kung ano ang tama. Ang Espiritu Santo, iyo po ang padagos na matao sa to nin kusog. Lalong-lalo na sa mga panahon na kita pinangluluya na. Ang Espiritu Santo, iyo ang matabang sa to, na padagos pong mamuot, maski nga ni minsan, dipisil ang siring na pagkamuot. And so He promised us that I will not leave you alone. Dai ko kamo babayaan. Dai ko kamo papabayaan. Ang Espiritu Santo, iyo ang magdadanay na pagirumdong kan sa iyang presensya sa lambang saro sa tuya. So let us love Jesus by the way we live. Let us also trust the Holy Spirit na iyo ang padagos, na matabang, asin mapakusog sa sato. Amen?
Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita sa tuya pong maugmang ipahayag an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namandag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hari sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tokan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paghukom as mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Amen. May pagsari kasin paglaom mamibi kita sa Ama, asin hagadon taan sa iyang tabang na kita magin bukas sa banal na Espiritu sa satong pag-arang sa iya. Masabi po kita, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayokan simbahan, danay na maging bukas sa pag-ako kan mga pasabong kan Espiritu Santo, asin maghagad kan sa iyang paggiya sa saindang, mga pagpasya asin mga gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya na nagkasiriblag asin nagsasakit huli sa kapaitan nin buot, mag-ako kan pakipag-ulian, nawaras kan espiritu nin katuninongan, para sa pagpaomay kananoman na kulog nin buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an sa tong mga harong, magdanay na matuninong asin uruyon, hulitaan mga magurang, dusay sa paggiya sa indang kaakian, sa dalanin katotoohan asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghelang, mapakusugan buot, hulikan pagkamuot, kan mga katuod na nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugumasagkod pa man sa katuninongan na balaog ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, ipinapaniwala mi sa imong pangataman, an sa mong buhay, asin mga pangangaipo. Ulikan balaog mong pagkabuot, sararoa kami bilang simbahan, tanganing magkusog an sa mong buot, na mabuhay sosog sa samong kamawotan, na magsunod kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kanyo karesiya. Magpamibig ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niya ang banal na Kagurangnan, magsakat lugod pasiring sa imo an sa mong mga pamibi,
kay bakan mga pagdulot nin mga ostya, tanganing kaming linililigan kan sa imong kamurawayan, lugod maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen na ika kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng dayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa liring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaaban patingani ang mga langit non na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Sa ngaran kang kaburangnan, Hosana, Hosana, sa kainasan, Hosana, Hosana, sa kainasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan. Kagurangnan ni ka ng dadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagilaray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagkod na dato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, na sinpagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong dumakagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban.
Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen, na ina kan Diyos, ni San Jose, kan sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos. Nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makatamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Sinare kami pagdarahasa sugo undi agawa kami samara. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapalahona. Yesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga,
An samong mga kasalan kundian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya mo niya na ihira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Sa lamang hawak, kasing dugo ni Kristo, pakinabangan mo niya to, tagpod sa buhay, sa Diyos na nagpapara. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang Diyos nin pagkamuot. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, maumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pagpamibi sa Hobileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ning komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksikan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay to, ngunyan asin sagud paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanayan sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos sa pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hadi para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, ika na nag-andam para sa buhay na daing kasagkoran, sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa samoan bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuaan sa mong mga puso kan kusog, ni nakakaligtas na kakanon, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon po niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado at Domingo, nagabot po sa 38,419 pesos and 15 centavos. Ang nambag po niya to sa siring na misa, nagabot sa 5,896 pesos and 35 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 6,925 pesos and 15 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Mauot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaging simana. Mga anonymous na may kantidad na 2,000 pesos, apat na 500 pesos, sarong 400 pesos, duwang 200 pesos.
Sarong Parishioner, 5,000 pesos. SAB, 5,000 pesos. Gerard N. Morcozo, 3,000 pesos. JRM, 1,000 pesos. Miguel Family, 1,000. Sarong Devotee, 800. Asin, Marieta San Buenaventura, 500 pesos. Salamat po, Sin Diyos Mabalos. Si mga ina po, mapasiring digdi sa inutan para sa indang espesyal na bendisyon. Habo nindo. O, di dahi nalugod. Mapasiring na po kamo digdi mga mothers. Okay, sangaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mamumuton na sin mabuot na Diyos, nagpapasalamat kami sa imo, huli kan balaog nin mga ina, na sa imong pinagkatiwalaan kan pag-atama nin buhay asin pagkamuot. Bendisyonan mo ang gabos na mga ina na yaon ngunyan digding aldaw, asin mga kaibahan mi sa live streaming. Siring man itong mga nainot na samo sa ikaduwang buhay, tawan mo sindanin kusog, sa saindang arualdaw na mga gibuhon, karangahan sa saindang mga pagbalo, asin kaugmahan sa pagkamuot na saindang ihinihiras. Ininahagad niya mo, huli ki Kristo na samong kakurangnan. Amen. Sangaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Happy Mother's Day po. Parakpakan po niya ito ang sa tuyang mga ina. Happy Mother's Day po. Matindog na kita gabos para sa huring bendisyon. Salamat po sa mga naglingkod ngunyan sa tuyang misa, choir, live streamer, lector, commentator, lay ministers, mass collectors, ang sa tuyang mga acolytes, asin mga sponsors kan sa tuyang misa ngunyan. Salamat po sa Indo. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Bendisyonan. Lugod kita gabos. Kad Diyos na mamumuton na sin maherakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa pagkamuot asin katuninongan ni Kristo tapos na an misa. Salamat sa Diyos. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wagas, kanyong dukat sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Langit at lupa, siya'y papurihan, araw at talay, siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Good night.